Helo. Gobeithio mae hwn yn gweithio. Dwi yn mynd i streamio. Casual stream. Heddiw. Dalwch efo fi. O Euro Truck. Heb VR. Mae VR yn awful. Dwi heb chwarae hwn yn VR ers ages, so sut ydw i yn mynd i cael stwff? Mirrors, sut gael mirrors? Mirrors! Oh my god, quick save, other trailer. Interior, bumper, drive-by, look left, look right. Ooh, so what's the name of that? Drive-by interior. Oh, I'll do shout. Toggle side mirrors. Okay. Ooh, dwi'n lycio hwn ddim yn VR. Oh my god, there was. Ah! Neb gweld hynna. Ah, tid. Can you sit under? Dwi heb arfer chwarae efo hwn ddim yn VR.
Oh my god. Oh my god. Dobra. Os neb yn gwatcha fi dde. Upgrades. Bach o radio. San Francisco. No, actually.
Ei, dwi'n beth yn ti'n iawn? Na, dw. Dwi yn neud yr union speed dwi angen neud. Bastard. Ti'n mynd rili'n gallu speedio'n hwn. Dwi ar y ffordd i Aberdeen ar hyn o bryd. Weithio ti'n cadw'n iawn, de? Cruise control, ideal. Nah, oh fuck. Sure, chdi'n neud 70 mewn 50. Nah. Dim yn swnio beth swn i'n neud. 50, dwi'n neud 59 o yma. Ooh. Oh shit. Ges i anffawd gyna, so mae lawr wedi torri chydig bach. Dwi'n sbio ar y chat hefyd yn ddwy'r un amser. O, 50. O, top gear, let's go. Shit. When in doubt, go flat out. Rocio fe yma de. Dwi ond wedi bod yn chwarae hwn yn VR ers 2 flynedd. Mae streamio mewn VR yn gymaint o hassle. So, o'n i ffansi sy'n mynd teimlo neud o ar just sgrin. Glasgow! Going to Glasgow. Dos oes Andy. Oh, ffwcio chdi. Ah.
Fuck it. Beth sy'n bydd yn dod. Rag! Paidwch neu hyn go iawn, cofiwch. Ar hyn o bryd, dwi'n neud jobsys i pobl eraill i fi gallu prynu lori fi fy hun. So, dwi wedi cychwyn. Ww, y cops yma. Wasiwch. Moch. Go on, newid i fi. Efo. O, i fenna. Efo. Good work. Good work. Yeah. Really care long distance there. So dwi'n best y Manchester ar hyn o bryd. Mae gen i shed efo dim. Dwi'n gallu dangos shed fi. Na, dwi. Pam dwi'n cael? Okay. Pam dwi'n cael mynthig? Sio mynthig pres. You can borrow. Faint mae lori'n costio? Truck dealers, da. Buy online. Dwi'n meddwl dwi'n mynd i fforddio hein. O, actually. Che? Pa lori dwi angen? Volvo. Ta Scania. So be? Dwi'n mynd i'r banc, de? Yeah. Yes, de? Ei, diolch. Eddie Stowpat. Iawn, pa mec? Iawn, mae gen fi... Dwi wedi cael loan o £84,000, de? So dwi'n cael talu loan yn ôl. Mae gen fi £96,000 i'w... Dwi eisiau prynu lori wan. I wanna be my own man. Truck dealers. Dwi'n eisiau gweithio'r dyn. Scania ta Volvo. Be dwi'n cael yn Volvos? Hwna, it's cool, de?
Het sgynna fi. Sbia dwi'n beth ffordd o hwnna. Okay. Normal roof. Scania S. So dwi'n mynd un joban arall I fi cael hwnna fyny. Iawn, oce. Un beth arall dwi'n lyfio amdan Euro Truck ydy hwn. Dwi'n yn gwybod os dwi'n wedi cael yn neud am chwarae music, so fydd hwn ddim ar YouTube. Ond, internet radio o'r wahanol gledydd. Sbia? So beth dwi'n licio neud? Dwi'n licio pigo rhywbeth o glad dwi ddim yn... Dwi'n dysgu French. Dwi'n dysgu... Hein yn radio stations go iawn gyda llaw. As in... Ia, dwi'n rili'n gwybod sydd arall I ddeud go iawn. So, radio 6 o fanna, radio 4. Di ddim yn gweithio bod tro ddo. Ond dwi'n licio rei fatha French. Dwi'n partial bach fatha... Neu bach o Euro. Yes, well, hein, real country. Na, di redeg cymryd mewn efo. Dwi'n gwybod sy'n mynd yn stopio fi jyst chwarae mewn browser, ond dwi'n quite licio hwn. Bob un yma'n gweithio, de. Check my favourites. Check my favourites fi di. Cha French country, dwi isio. Swansea Sound. Mae hein yn actually yn radio stations go iawn ar gyfer pobl I chwarae Euro Truck. Real Radio Access. Nation Radio, Cardiff. Ydy'r BBC beth yn gweithio. Pan ddim yn gweithio. Donc je crois qu'ici vous pouvez lui expliquer quand même. Donc ça, on a le droit de pas s'y connaître en oiseau. Na, sim radio iawn. Mae thing yma mor poblogaidd. Mae pobl yn neud radio stations ar gyfer y gêm I pobl fatha fi cael gwrando tra'n dreifio. Cos mae yna multiplayer yn efo. So, ia. Mae'r Euro Truck radio yn thing, a mae'n really poblogaidd. A mae'n fatha... Emrys Hobo was on convoy today, so... Allai chwarae online. Sy'n isio. So, sy'n gallu jumpio fewn I hein. A drifio efo pobl go iawn. Sy'n isio. Sy'n gallu hostio convoy a pobl joinio fi. Dwi'n trio cael Morgan I joinio fi as ages. Iawn, oce. Up the volume, pump up the volume. Sy'n crap de ydy... Jij zag mij en gelukkig zag ik jou. Als jij de bar van was, dan was ik de vaste klant.
French dwi eisiau, cos dwi'n trio dysgu French trwy Duolingo ages. So dwi'n gobeithio dwi'n gwrando ar French. Mae'n relaxing, ydi o. Na i byth galw fo'n dda. Di gem ma ddim yn dda. Oh god, mae'n relaxing. Dwi eisiau un job arall sydyn fan. So, os na i cael... O, cael beth o... Sheffield. I'm from Sheffield. Os ni'n gallu mynd ar y gwch. Dwi Birmingham. Ond mae wastad yn ffeifar. Hwn a Tetris di games fatha relaxing fi. So, iawn ta. So hyn o bryd, sgynna fi ddim lori fi fy hun. Dwi'n neud jobsys i pobl eraill. Lle dwi angen mynd? Shit. Tia, dwi'n gwybod beth dwi'n neud o. O mae o, mae Tetris relaxing. Mae o'n, mae o'n, just, mae brain chdi'n switch off. Na fo. Go long gyda fi. O. Ond ie, mae hwn yn... Na, ti'n lle chwarae efo controllers isio. Ti'n mynd gorau cael yr... Ti'n angen o, as in. Mae pobl chwarae efo Xbox controllers a falle fyd. Alla i ddim dweutha chdi... Os di'r un magic dal i fynd, efo hynna cofio. So, mae gynna fi gear stick. Dryd o bod dim, so... Ar gyfer y sim, ond... Dwi'n mynd i dreifio chwaith, mae'n ddipyn o hynna'n involved yn fynd e. Os ti'n cael rhyw drod o fydden, rhaid i wneud convoy a ni ddreifio o Aberdeen i Istanbul. Hwn dwi'n joio. Dwi'n canu car yn chdi. Oh shit, cop.
Mae ddim yn one-to-one gyda llaw. Mae gap rhwng y dinasoedd a lot byrach, lle. Dda, dwi'n drifo Manchester I Birmingham wan. Dwi'n mynd actually drifo Manchester I Birmingham. Amsar-wise a length-wise, lle. Dwi'n dall oedd yn hollol fatha acquired taste, Na I ddeu... Oh shit. Na I byth dweud I rwy'n fatha, rhai chdi chwarae gem ma. Ond dwi'n lyfio fi. Mae wastad yr offer. Mae wastad yn fyny am ta ffeifar. Phil Collins ar y radio. Dreifio nos. Beth sy'n well. Dreifio'r M6. Mae'n game streamio da hefyd, cos allai sbio ar y chat. Ti di gweld fi'n streamio Tetris, do? That's a on or off situation. Ti'n 12K? Oes, ideal. Ei, dych chi'n fawr o fod yn diolch am gael o heibio, de. Wel, ei, dyn fian. Convoy! Sy'n reit cool, dwi'n meddwl. It's a plan. King caravans, you know. Shiftio wan, de. Rocking 85. Let's go. 87. It's all right, scary gold. Oh shit. Ooh. It's all right, scary gold. Arctic lorry yn mynd dros deiti ar y motorway sa. Come on, 90. Come on, cant. Come on. 94. Daffdio, boy, 95, 96. 97. 98. Come on. Yes! Let's go! Hyn efo fi'n tynnu llwyth 16 tons. Oh shit, oh shit. Whoa! Hwyl llan, sio watcha lle dwi'n mynd o'n.
Hooked in. O, do. Sy'n digwydd? Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ah, na! Bollocks. Come on, carry it. Yes! Fuck you! Shit! Yes, do it. Let's go, let's go. Oh shit, dwi'n malu lori fi de. Shit. This ain't good. Bach yn fler yma lle. O, mae'n y damage na fi. Mae'r damage o'ch ben y sat-nav. Birmingham discovered. I'm from Birmingham. Na, o'n i'n committed. So mae'n peryclach i fi slofi lawr. Fuck it. Shit. Go on. Successful trip yma. Fucking shit yma. Good work. Mae'n golli si. It's a cash gonna be on 98,000. Okay, man. Misha man. Scania. Buy online. Hwnna dwi isio de. Bydd gan yr S ar R. Ie, hwnna dwi isio £2,000 arall. Iawn. Doable. Cyn i fi talu. Un job arall. Croeso. Doable one. New hwnna do. Price per distance, dwi'n siarad.
hwnna. Tractor, so dwi'n mynd â tractor o Manchester i Rotterdam. Let's do it. Let's do it. Dwi'n gallu afforddio. Dwi'n gallu afforddio lori fy fy hun. Ooh. Dwi'n mynd i sgidiach. Helo ar un viewer sy'n gwachio fi. Dwi'n reisio na fyd na hefyd.
Siw fi'n chedeg yn eitha mod di'r un viewer na. O wel. Iawn ta, Ivy Co. Starless. 20 sekund ni. Iawn ta, eitha tactor, mae ddim i Notre Dame ben i un anith. Let's go. Get off my horse, and I can't let you go. You are the one who Start through the fucking minute. you are the one who makes me feel so real. Yeah. Oh, what am I supposed to do? What am I supposed to do, baby, when I'm so hooked up on you? Then I realize, oh, I realize that you are somebody else's guy. Cough, just gaf fi'n iddo, ia? Oh, yeah. Why you wanna do this to me, boy? Dwi. Can you remember the times we spent together, sharing the days in the sun? But then I found out that you were somebody else's love. Fuck, we're stuck. All up as we made, shattered. But still I can't get off my horse. I can't let go. You are the one who makes me feel so real. Ooh, what am I supposed to do when I'm hooked on you? And then I realize that you're somebody else's guy. That day in September, I'm sure you can remember. That's when all the stuff hit the fan. You told me a lie, and you didn't have an alibi. But baby, I still cared. You know I felt you so, Oh my god, mae convoy yma. Ooh, mae hwnna'n un. Okay. Right, det. Det var efter. Nu är vi trygga oss, det händer. Det sker med till cloud music dwi'n granda ar din neith Radio Cymru. Talwn, thank you. Dwi'n siŵr na chwaith. Be? Neith i bach o
Spotify. Okay. Come on, llwyth reid strwm de. Okay, so... Hwna fod i dycio bod dwi'n siarad, dyma'n un ydi. Dal i fynd i ddod. Mae y bit. O, mae'n fod i lle.
shit na. Een laad maar.
Wow, mae'n bwysig. Hull. Rola, I don't know. Woo. Ych chi'n jumpy ar stream yndi? Alla fi sorti hynna. Sorti hynna one actually. Pam fod yn jumpy do? Do. Fel window capture. Fi na. Mae can y window capture na do, cos... Cos pam? Yeah, cos pam? Euro tuck 2.
How to play in borderless window. PSA. You can run it in borderless window. Still don't understand how this is not a stop. Okay. That's not the time, Emrys. Not the time. I'm all full of praise. Wish me luck. Ah, bollocks. Okay. Hook, right. Os di rhywun actually'n gwatcha fi, a gallu deud os di o'n edrych yn iawn, ta ydy o'n bach yn sluggish, so ni'n gwerthfawrogi fo. Dim os just OBS browser fi sy'n bach yn weird ta be. No, hwn dwi dal ar one viewer ddo, a byd yna, so... Oh well. Ger yr uchel. Bear fi just... Okay, ti'n mynd. YOLO! Got a ferry to catch, lads. Got a ferry to catch, sorry. Whoa! Ah, rwy'n di gael i fanna. Rwy'n di gael i. Hey, that's it, iawn. Ydy'r gêm yn edrych yn iawn, ta ydych yn bach yn sluggish? Ydy o'n edrych yn bach yn jumpy ar y stream? Ta ydych edrych yn iawn? Smooth, ideal, oce. Ond i'n poeni chydig bach, os dwi'n sbio ar OBS, dwi'n edrych yn beth mwyaf smooth o fanna, de. Dwi yn neud rhywbeth dwi heb di neud ers blynyddoedd a chwarae Euro Truck Simulator ddim yn VR. Cos dwi wedi decidio
mae ty streamio'n VR yn poen yn dyn ac yn jyst werth o. Ti'n mynd yn boeth, ti'n mynd yn anifir. So, mae'r setup yma, dwi'n mynd cael yr immersion o'r VR, mae'n just haws delio efo i streamio. A dwi'n lyfio Shit, be 1000? Dwi'n mynd talu hwnna, ydw? So, ar ôl y joban yma, hynna di'r problem VR. So, so at least fel hyn. Cos dwi'n lyfio gem yma. So dwi'n licio streamio mwy na fo, cos mae'n gem hamddenol da i streamio yndi. Yndi, dwi wedi give up streamio yn VR. Ella na i wneud, mae'n un thing VR dwi'n chwarae, wneud lluniau, fatha Bob Ross kind of pictures. Ella na i hwnna os nesa. Ond pryd mae'n dod i stwff fel hyn, unwedig iRacing, dwi'n lyfio iRacing. Ond, mae'n hassle. Ti'n mynd yn boeth yn VR, ti'n mynd yn ddifynedd. Ti'n codi, oh shit. Plan ydy, yn os nosa nesa ydy, os dwi'n streamio hwn, i fi cael guests ar. So rhywun sy'n gwachio fi neu beth, gallu jumpio ar Discord ar chat. Sy'n ydy'r beauty o y gem yma. Ti'n mynd really gorau... Pwy ti'n dreifio real life, ti'n gorau canolbwyntio, obviously. Ond yn yr un yma, lle you can take it easy, de. So, dwi'n Rotterdam ar hyn o bryd. Yn ei joban i rywun arall. So, dwi'n gobeithio ar ôl hwn fi gen fi pres i prynu lori fi fy hun. Scania dwi awydd. Dwi wedi mynd i'r pres gyda banc yn barod. Och chdi Rotterdam, dda heddiw. A dwi'n newid gyrraedd Rotterdam. Da ni'n literally newid mythu'n gilydd yn Rotterdam, do. Ti'n newid gofyn cyrraedd yma. Mynd yna watch the football dwi'n cymryd nes di. Os ti'n joio. Efo am y result, di. O lot o pobl ni'n abod i mynd yn nhw'n cael laff efo'r pêl-droed, de. Ti'n rhan o'r wal goch. Newid. Fuck it. Oedd pob di edrych yn cael uffar y laff yna, de. Oh shit, sgan dweud bach. Hwna di'r unig gêm es di. Is di gwlad Pwyl hefyd, ta just i Rotterdam? O'n i'n abod ein gwaith ath i bob un gêm dros y cyfnod. Iseldiroedd glad dwi roed i bod i, actually. Oedd Rotterdam yn lle neis. Dwi'n dychmygu fod o'n lle neis.
fi ffansi wedi rwlan Europe. Amsterdam dwi'n stryglo fo, cos dwi'n boi sengl. So, fatha dyn 33 sengl, allai ddim really mynd i rwlaeth Amsterdam na, oherwydd, allai ddim y conversation. O, lle es di? O, si Amsterdam. O, fe pwy? O, si byn yn hun. O, ie, ben es di Amsterdam? O, just go museums, ie? Fatha, na. Na, Cymrys. Nes di bang o chicks a smoke a dop. So, allai di... Os dwi'n mynd i Amsterdam efo the most wholesome of intentions, fysa neb yn coelio fi nesa. Ond Rotterdam, ddo. Ond, Ydy ddall, mae Amsterdam yn trio fatha cleario image fo. Rotterdam di'r ail mwyaf, de. Dwi'n reit clywed in am fatha Ffrainc a Gwlad Belg a yr Almaen a Denmark, felly. Iseldiroedd, mae gwybodaeth fi am iseldiroedd reid siodi at best, de. Dwi'n gwybod pam, chwaith. Dwi'n byd yn erbyn nhw'n y byd, just roed wedi meddwl dan yr iseldiroedd. Nes di beicio. Dwi'n cofio nes i efo criw o ffrindiau i i Bruges yn Wlad Belg. A nath hannar ni, which ddim yn cynnwys fi, heirio beic. A mae'n lôn beic yn dod Wlad Belg i iseldiroedd. So atho nhw i'r iseldiroedd ar beic. Mae'n edrych yn gael uffar a laff, de. Nes i eisiau dangos yn pub. Ond, Ie, maen nhw'n very bike-friendly, ynddi. Dwi'n meddwl hwnna'n... Sorry, that's the understatement of the year, hwnna. Iseldiroedd yn bike-friendly. Ond, Wel, o'n i'n indicatio. O'n i'n fucking indicatio. Seriously. Rei pobl yn y lôn me, ia. So, chdi na'n cwpl o ddyddiau allan Rotterdam. So, chdi gallu beicio, felly. Chi mini world Rotterdam. Isg y model railway enfawr efo bob math, efo bob peth o Rotterdam yn efo. Cool. Mini as in... Oedd y trens digon bach i chi istan efo, oedd y trens literally'n tiny. As in... Oh, model railway. Okay, model. Tiny. Is di fanna cyn crwydro Rotterdam i gyd, ta is di na, cos... Ia, paid is... Iawn, oce, fair enough, da ddim istan nhw. Ond, pryd is di fanna, o'ch ti di explorio Rotterdam lot? A ddech chi'n gynta? So, o'ch chi'n gwybod lle os oedd yr mini-world o dda, neu ddim really? So, yn best ar Rotterdam, ydych chi ddim gwybodaeth am Rotterdam. Ta i basiwn da. Cool, though. O ie, mae'n ffordd arall o sbio yna fo, chwarae teg, ie.
Be di delicacies iseldiroedd o ran bwyd? Ta di o fatha rest o Europe, Italian food. Ie, dwi wedi sylwi am fatha Ewrop ydi, efo am Ffrainc, a ella Sbaen. Os ti'n mynd i'r rhywle, o ti eisiau pryd dda o fwyd yn rhywle, Italian ydy e, really e. Os, ti'n mynd? Okay. Dim ond waffles. Is savoury waffles a thing? Is savoury... Fatha savoury pan crepes? Be ti'n reid o'n savoury waffle? Oh, bacon... Oh, bacon, ie. Bacon and syrup. Dwi'n o'n savoury. Athyn ni ar y pancake boat. Oedd hwnna'n boat made out of pancakes? Ta boat selling pancakes? Mae pobl solving content, so fe rhaid fi basio lori yma. Dwi'n tynnu uffar o hôl yma, 2 tractor, so dwi'n bach slo ar y trip yma. O, si lle wrong! Rwan, dwi'n trigio. Oh my god, is she lle wrong? Is she dal o'r un... Oh my god. O'n i'n meddwl, pam i'n ffa'n drifio am ages? O, rhaid fi quit y job ma. Rhaid fi quit y job ma. F8. No! Stop. Sut dwi'n gallu... gadael y job ma? Abandon. Oh my god, dwi'n colli pres. No! Job market. Quick job. Big money. Give me the big money. Dry milk. I'm 10,000. I'll take it. Okay. Last job of the night yma. So, nes I bach y cock-up eisiau ar y gwch wrong y fanna fan. Nes I Denmark yn lle iseldiroedd. So, easy mistake to make. Pwys y heb dyn yna. Really, de. Iawn, so dwi'n awful yn dyn nhw llefydd. Dwi yn Esbjerg. Dwi angen mynd I Sweden I Karlskrona. Dried milk. O, ti'n lluniau'n disgod? Gai look ar lluniau'n disgod yn sydd. Lluniau yn y disgod. O, ia. Ia, sy'n cool gold o, de?
Ie. Ond, shit. F2. Dwa, eisiau. Dwi'n beth gallu sento hwnna iawn. Ond, oh my god, so seis y llwyth na! Oh my god. Okay. So lle mae'r trip nesa i'r wal goch? Sgach chi ddim byd o'n ages rwan, na? Wyt ti'n planio mynd i Qatar? Ydy Qatar ar y cardiau? I'r cwpan y byd ar y cardiau i chdi? Oh shit, charall o'n! Oce. Belgium yn mis Medi, ideal. Lle mae Gwlad Belg yn chwarae games nhw? Cos dwi wedi bod yn Bruges, lyfio fo. Yna lle fydd gorau fi erioed, Bruges. O, dwi'n gweithio, ti'n cael mynd i... Ia, mae Brussels yn iawn, mae Bruges yn really... Dwi'n really joio Bruges. Ath o'n un ath y criw oherwydd y ffilm. Na, good place hwnna. Byddai'n gefnus iawn os ti'n cael mynd i Bruges, da. £4,000 am 10 diwrnod. Ti'n disgwyl babi mis Medi. Felly, o iawn, oce. Ie. Dwi'n meddwl sa'ch chi eisiau ffeindio £4,000 allu di ffeindio £4,000 ond dwi'n meddwl mae'r ail na dwi'n meddwl mae'r ail pwynt na yn fwy o thing, dwi'n meddwl. Ie, sgwyd ddim holiday mowr di planio, de. Dwi isio hwla i fynd. O ie, mae yda gyna ma'r World Cup, de. O'n i... Ti'n siarad am £4,000, de. Nes i sbio fewn i fynd i y South Pole. Un o'r pethau dwi eisiau gwneud ar hyn o swm, dwi eisiau mynd i'r South Pole. A mae hwnna'n dechrau £4,000. Felly mae'n bosib mynd am un... Ia, £4,000 yn y trip of a lifetime, ia.
Oh shit, dwi'n dwi'n ffordd iawn. Shit. Dwi'n nôl i Japan, Is i Japan 2014 a nath hwnna bob dim costio 2,000 y bythefnos. World Cup, World Cup yn Qatar ystod Ti'n rili eisiau gwisgo het Santa Claus ystod World Cup, nag oes? Sa chdi'n cymryd vuvuzela cyn hwnna sa? Yn golad wa. Ond Ond mae lot o bobl di dweud nhw ddim... shit. Lot o bobl di dweud nhw ddim am fynd. A dwi'n meddwl maen nhw'n newid meddyliau nhw ynddo. Dwi eisiau gweld o'n y ffaith fod ti'n fod efo booze na, ond just y World Cup ti'n cael efo booze. Dim gymaint am fans Cymru o be dwi wedi glwad, ond allai weld headlines yr tabloids Lloegr yn cael field day efo fans Lloegr yna de. Fe na rhywun yn jail fyd a fatha mae'n mynd i cael ei chopio dwylo off dy math yndi. Mae'n rhywbeth yn mynd i ddigwydd oes efo fans Lloegr. Jyst yn gwybod oes. So fe'n gloch fydd y games? Hynna di thing arall, fatha, fel rhywun sy'n dal yn cyfadda fod yn licio rygbi. Mae World Cups yn hefyd sbio rygbi bostad yn poen yn di ynddo. So di games Qatar, mae'n siŵr yn reit hwyr yn nos yndi, i fod yn cool. So mae'n lad poeth. So mae fi'n asiwmio fe yma. O, 10 AM yn bad. Dwi'n cofio mynd i Llew Dyn a Berystwyth y tafarn a lle yn agor 4:30 i ni, i watcha rygbi. 7 a 10 o'ch bore yn ffain. Dwi'n meddwl. Odense discovered. Sgola, sa chdi'n mynd? Yn Llew Dyn ni. Cael brecwast efo dim. Gyn i ystyn Llew. Good times. Sgolas di ail agor ddo, oedd wedi cael oedd? Ia, dwi'n cofio, Wobert yn cael yn goch na. Oedd hwnna'n frustrating o gem oedd. Oh shit! Look at that view.
shit. Dwi'n hyn bod to. Hwn sy'n fyw cool. Ww, ddim dar y bont. Ti'n mynd bod yn sgola ys 2013? O, ma di newid. Mae'r, Mae ti fewn yr un peth, really. Ti'n gofio'r bwr pôl ar y top? Dwi'n nhw'n mynd am mwy. Mae'r bwr pôl yn y cefn nhw. Mae brawd dwi'n byw yma ag y fi lot o ffrindiau dal yn Aber, so dwi'n mynd yn ar ei tamal. Oh shit, tall. Tall booth, no yma. Must pay the Pied Piper. £197 dwi'n gael talu. Oh, shit, I'm going on this. Si'n sylwi hynna, sio. Emrys. Chi'n poeni mewn mirrors. At least fod dwi'n rhaid gwynab fi. O, fanna. Dwi'n mycio fanna ddo. Gydim di fanna ddo. Fanna? Bach mwy. Na bach well yndi. Dwi'n mynd i Aber, dys adwn, actually. Dim i sesio, ddo. Mae ti gold hyn digwydd yma? Am nes di na wan? Wow! Cash. It's King Covid 2019. Joio bach Aber, de. Mae'n matha lot o lyfyn ydi.
Bang on the press one. Copenhagen. Dwi angen mynd nôl I streamio Metal Gear Solid 3 pe gai chance. Dwi'n symu bod dim eto, so mae'n ta setio fyny'r PS3 eto'n hollol ffain, really hawdd wneud. Os dwi'n mynna wneud os gwni. A dwi'n trio mynd nôl fewn I grŵf I streamio. Cos nes I cymryd yr hiatus na. Cael y momentum I nôl I streamio yn reit anodd, really. Os dwi'n trio... Hynna pan mis i'n deud o'n i'n streamio hwn, really. Cos, yes, back in the groove. Back on the saddle. Yum, yum. Oh, shit! Now we're cooking with gas. Oh shit. Eto. Whoa, pan dwi'n siarad tal eto? Oh shit, mae'n trwy. Yeah, just ffeindio rhythm y routine yn ôl, dwi'n sio. The stream Apex na yn atrocious. Dwi byth isio... We love Apex. Streamio fo. No. No. No, eisiau mynd. Dwi'n nath, yr ystream na. Dwi'n dal efo'r neutralcafe.tv website da. A mae'n diddorol weld be mae pobl yn dal yn streamio. A sut mae lot o pobl wedi colli viewers da. Balmer. Mae wedi colli lots o viewers. Mae o'n... Big Welsh Taff eto. Mae o'n hofran o gwmpas y 14-15 wan. Mae'r actor ydych chi? Y Brandon, dwi'n licio Brandon. Di o beth streamio gymaint o oed yna di. So... Pawch o lôn mae Swedes yn dreifio? Trelleborg. Yeah, because on a very good day, na I cael tua 12-15 o bobl yn gotcha fi. On a particularly good Friday night, efo dim sport ymlaen. A dwi'n Gymraeg. Mae'n yeah. Dwi'n teimlo fel lot o streamers math, steps, to the Brandons a the Balmers felly di. Oedd Covid yn inflatio lot o nhw, doedd. Mae numbers Twitch ar y cyfan wedi mynd lawr, really, do.
just mae streams VR yn chwarae yn cael ei masgo gan y ffaith yn Gymraeg, dwi'n meddwl. Ond, ie. A lot o bobl ma sydd bod yn partner affiliate, enwedig partner ystod Covid, a wan maen nhw'n fatha 20 viewers, 30 viewers. Mae o'n Yndi, proper grind, dwi'n meddwl de. Hynna pan dwi'n approachio bach o wahanol. Dwi'n meddwl nath lot o certain size o streamer cael ei weindio fyny yn ystod y Rust stream na de. Dwi'n meddwl de. So fe di'r pobl o Dando a, gan Dando ffortio hyn o bryd, ti'n fel. Dwi'n cofio ystod y Rust falle, oedd hi'n cael 200, 300. A ddi off Rust reit fast o. 10:30, dwi ar stream 10:30 ers ages. A mae numbers fo 210, 250 ystod y dydd. Mae'n lot o pop-up, mae'n di stopio chwarae games, really, do. Mae'n poeni mwy am ei atic, yndi. Mae wastad sgyrsiau difyr yn chats 10:30, do. Yn y chat, lle. Dwi'n licio iddyn fo yn y cefndir a neud stwff eraill. Mae bob dim reit stêl ar hyn o bryd yn streamio, yndi. Sa neb di dod o draws y next thing na do. Y next best thing na do. Wel, hynna di lot na fe, ia. Te 30 reit ddiddorol achos mae'n wastad gwneud rhywbeth. Ond dwi ddim yn edrych ar y chat yn aml. Na. Mae'r chat ei hun reit ddiddorol mewn cael sgyrsiau yn hynna. A mae'n gallu... Focus di problem fo i fi, really. Mae'n colli focus reit aml. A mae'n mynd ar y tangents ma. Ie, mae'n Dwi'n meddwl dyn ni'n cael yr dip o fatha post-Covid. Dwi'n meddwl Covid wedi cuddiad lot o problemau Twitch. Cos oedd o just adio numbers pobl do. A mae popeth edrych yn normal. Ti'n cael yr gwir niferoedd, lle. A bywyd pobl. Os wedi rhywun fatha Morgan yn chwarae, diolch yn streamio gymaint swan, cos diolch mythu, really, ydy. Diolch efo swydd newydd o plant a falle. Diolch di swydd newydd o ddim yn revolver ond y peth, a mae'n dwi eisiau ffidio grwf bach. Streamio 2-3 diwrnod yr wsos. Amser diwrnodau specific. Ydyn... cos... Reswm eisiau gymryd amser off, da. Dim oherwydd y streamio. Oedd y streamio yn rhaid i bygio fi. Just o'n i eisiau sortio'n bywyd fi in general, lle. So o'n i eisiau fatha... Dwi eisiau dechrau gwersi piano fi. Ystod Covid o gyn pob lot amser, dweud. Nes i... So,
Dwi'n cael lessons piano. Dwi'n 33, a nes i gychwyn lessons piano di llun yma. So, dwi'n trio dysgu French. Dwi'n neud 10,000... Dwi wedi colli bron i 2 stôn yn y fatha'r 2 mis dwytha yma. Mynd i neud 10,000 steps. Wel, dwi jyst yn trio cadw yn brysur, really. Cos dwi'n meddwl Covid reit pethna cael... Oedd o'n... O'ch chi'n gallu excusio routines chdi dy hun. Cos o Covid, ie. Fi bod dim yn iawn ar ôl Covid fydd. Ia, oedd hitio fi reit galad fel so dwi wedi... So, neud pethau bach, lle. O, beth dyn? O, yn installment, shit. Ia. So, dwi'n just yn trio cadw yn brysur. Os fatha rhywun sy'n byw ben ei hun, ffocin ti'n mynd yn nuts, ie? Ti'n colli arni. Enwedig, fatha, os o beth o Covid yn well i rhywun yn sefyllfa fi, cos o'ch gyrch di o pobl trio siarad, ond cos mae pobl efo fatha plant a, oh my god, dwi'n... Shit. Oh, fuck, shit. Okay, mynd dros hwn, nach yn ystad. Oh no, dwi'n ffarang. Wrong way, down a one-way street. Oh my god. Hynna dwi'n cael yn trio bod yn onast ar chat. Well, no. Nath neb sylwi dwi'n meddwl. Ond ia. Os o beth oedd y bit ar ôl i Covid gorffan yn fwy o strygl i fi na'r ystod y Covid. Cos o'n gallu excusio lot o stwff ar Covid ydych. Ond, ia, so dwi'n jyst yn cadw yn brysur. Main thing. So. Fatha, gwers gynta fi, si yna, a... Cos o'n i, fatha... O'n i'n poeni, ond fatha, o'n i fatha... O, dwi'n dall, dwi'n 33, a plant fatha, student chdi. O, na, mae'n rhywun arall o gwmpas doed cychwyn hefyd, so... Ond y peth ydy, dwi'n gallu chwarae piano, ish. Nes i dysgu'n hyn i chwarae piano, ond dwi'n effernol o wael. Dwi'n chwarae fatha tramp. So nes i ddweud, just cael rhywun i dysgu fi, ond ges i funny moments, do de. So... Newch fan y trip am hyn, and fi gael just... So... Dwi'n gael godi a camera fyd, ond fydd camera ni swn. Pan nes i dechrau gwersi piano fi, a thyn nhw'n dweud, o, ti angen llyfrau John Thompson. Piano John Thompson. Dwi'n gallu chwarae gitar os dwi'n 12, so dwi'n oce o gitar. Ond dwi'n actio'n innocent yn y lessons piano yma, jyst fi cael mythyn bydd. So, ia, nath i ddweud fi, o, cyn y gwers, ti'n cael llyfrau John Thompson. So, nes i cael llyfrau John Thompson Adult Piano Course, ie? 1 a 2. Ni oedd o, ideal dwi wedi cael nhw. So, cofio hynna. John Thompson Adult Piano Course, iawn? So, eisiau hein efo fi. A dweud, o, dwi wedi cael y llyfrau. Start away. A eisiau dangos hein. A dwi'n mynd, be? Be di hein? O, llyfrau John Thompson dyn ni, ie? Hei, ar gyfer y gwersi, ie? Dwi'n rhoi'n gol hynna blaen, me ddeu. O, na, John Thompson, ysdeitha fi cael John... O, na, dim hein ti isio. Hein, ti isio? So... John Thompson, Easy Piano Course for Children. Be?
1, 2 or 3. So... Wel, o, mae athrawes fi'n really nice, so... Just eisiau bod hyn straight away. Ac, Ie, so dwi wedi bod yn neud... Mae gen i fi piano fan'na. Un reit stryd, actually. Goodness ages. So dwi wedi bod yn chwarae... Dwi wedi bod yn chwarae heddiw. Dwi wedi bod yn chwarae... March of the Gnomes. Oh. A Dance of the Gnomes. So... Grandfather the Clock. So, na. Ond ti'n beth, o'n i ddim yn... Dwi'n deud o'n ffordd ffynnu rwan. Channel point gyda. Dwi'n deud o'n fatha ffynnu joke, ffynnu anecdote o fama. Ond ti'n beth, fatha nes i deud, ie. Os long mae gwersi ma'n dysgu sy'n chwarae piano, March of the Gnomes, 40. March of the Gnomes, how do you know? Ragtime Raggles, March up and Down. Mary, nes i dweud Mary Had a Little Lamb, da. Mae gen i fi. So, na, dwi'n... Dwi'n mynd reit apprehensive. Dwi'n sein i fyny o beth, de. Ond y diwrnod gyntaf na, de, cyn y lesson, oedd y gwers ddim tan 8:20. All of a sudden, o'n i ddim eisiau neud o. O'n i dda, oh my god, dwi'n eisiau neud hwn yn mwy o'n. A, ta be, mynd eisiau na, si ffocin laffia. Mae hen ddynas sy'n dysgu fi, a dwi'n napod i o rôl arall. A gathen ni... Dwi'n bach o jungler efo hen mynwod, so... I think a whale of a time. So... Yeah. Oh, shit. So, yeah, hynna. A dwi ar 14-day streak ar Duolingo yn dysgu Ffrangeg. So dwi ar streak 10,000k steps. It's just a matter o cadw dwi'n yn brysur, de. Lle ti fo'n sefyllfa gwahanol, lle efo babi ar y ffordd, ti isio'r downtime wan. So, pan mae babi'n dod... Dwi wedi stopio fo gwersi gyda, achos o'n i ddim yn mwynhau y gwers. Oedd yr athro, ti bach yn shit. Ia. Ei, Steph, ti iawn? Y Ffrangeg y mor... Ie, dwi'n gwybod, ond... Logic fi am dysgu Ffrangeg oedd... Dwi'n amwneud hawdd yn quotations. Nes i trenu... Dwi wedi bod yn dysgu Japanese ys y 2 mlynedd. A mae o yn awful at best. Ond logic fi efo Ffrangeg oedd... Dwi'n nabod digon o pobl sy'n siarad Ffrangeg. So, os dwi'n cyrraedd certain milestones yn Duolingo... A dwi yn y 10 mlynedd nesa, allai dychmygu ai Ffrainc mwy na i Japan. So, at least mae o'n... yn... handi. Yn y cyd-destun yna, lle. Na di logic... dysgu Ffrangeg, fi. Dwi'n gwybod, dwi'n gallu dysgu rhywbeth mwy... a sexy language. Ond, dwi'n teimlo gai fwy o use allan o French. A hefyd, mae lot o anime yn cael ei dybio i French gan Saesneg. So, mae yna hyn hefyd. Ond ie. Yeah. So, ti dal yn dysgu gitar, ta ti dweud give up, lle? Efo gitar, ddo, mynd i ti cael yr basics. Allu di... Bethau wedyn ydw i. O. Dwi'n reit competent guitar-wise, da. Si ddim, yn amlwg y gwers, ti fi'n bach o... Ia. Ia. Yn gweithio yn... Ia, pressure, ti eisiau da? Dwi'n lyfio chwa'r gitar fi da. Gynna fi, Jag... Sgynna fi? Jag Master, sgynna fi. Gynna fi dan Electron Lloft. Dwi'n,
joio gitar, da. Dwi'n gobeithio fi dysgu piano yn ei fi'n well. Dwi'n meddwl, well gitarist. Oedd Almaeneg a Portuguese yn hwyl a diddorol. Dwi wedi clywed fo Portuguese reit i rwy'n Cymraeg, reit hawdd. Dwi'n gwybod pam chwaith, fi ddim cyd-destun am y rhesymeg lle, ond dwi wedi clywed hynna gyda ambell person lle. Ie, mae'r Almaeneg ar y list hefyd. Ond na sticio fo French am wan. No. Excellent. So dwi'n cymryd ti'n rhugl yn Almaeneg a Portuguese stuff ta just dysgu ti? Oh, come on, win a brace, let's go. Yes. So, repair hwnna? Okay. So. Yr assumption dwi wastad i ddod o draws ydi mwy o ieithoedd sy'n dysgu hawsa ma'n mynd. So, os i ar dy pedwerydd iaith, mae'r pumed iaith yn piss easy pigo fyny. Dwi'n meddwl faint o weird hynna, cofio. Iawn ta, dwi eisiau prynu lori. Scania, man, to Volvo. Dwi'n sycr am Volvo, da. Ia, canolbwyntio ar siarad y iaith. Faint o ieithoedd ti'n siarad, Dydzi? Ti'n siarad dipyn o'n nhw, ta? Na, dwi'n siarad man. Saesneg a tipyn bach y Cymraeg. Cymraeg, dim dipyn bach y Cymraeg. Ti'n chwarae dy hyn yn short o fanna? So beth dwi'n mynd am y sganiad rhyd yma. Customise. Okay. Okay. Dwi'n siŵr bod yna Wales ar hwn. Oh yeah, 2019. No way in 2019 is dysgu Cymraeg. Mae faint atho ni siarad yn rys, so ni byth di dychmygu na. Sa chdi na 2019 is di dechrau Cymraeg. Mae'n di pethau fi. Dwi'n sioct o hynna. O'n i'n... tip fawr i dysgu iaith newydd i ddod o bod yn siarad y iaith hyd yn oed os ydych chi ddim yn deall y frawddeg. Ia. Sa'n gallu bigo fyny allan y geiriau, ti'n gallu deall canol y frawddeg yn problem. Lle ti'n dweud bell heb... Ia. So dwi yn... Be mae dysgu iaith dwi wedi Ffrangeg a
Japanese yn blynyddoedd yn oedd. Dwi'n reit... Dwi'n sgrifim chill, da. Dwi eisiau dysgu bod dim rwan. Dwi eisiau dysgu bod dros 6 mis, dwi eisiau dysgu rwan. So mae'n anodd weithiau. Hynna pan dwi'n gweld gwersi piano, siarad dyntig yna. Dwi eisiau rhywun ditha fi, ei, gwersi piano. Rwan. Dwi'n trio cael... Ti'n eta, sy'n neud hwnna fel de. Sy'n hwnna'n goch, de. Top, dan... na. Ti'n neud ar Cymru, dwi. Ti. Na. Chwarae cod. So ti ddysgu lot o rhegi Cymraeg, lle? Ti'n chwarae cod. Ie, dwi'n eisiau... Ti'n Gymraeg iaith gyntaf, Steff? Ta, di dysgu Cymraeg ti hefyd? Os mor pethau fi ofyn, lle? Dwi'n mwyn sy'n... Ond ia, dwi'n gweithio i Cyngor Gwynedd a da ni'n newid settings i laptops a PCs ni i gyd i Gymraeg. So os ti'n cael swydd yn Cyngor Gwynedd o heddiw ymlaen, mae laptop chdi yn Gymraeg fatha default sy'n good a bad i fi de, ond ia. Cwma Abertawe dwi o Gymraeg. Ia, efo'r de, mae o'n... Cos dwi dod o Dyffryn Nantlla Gaernarfon. Ia, mae'n bach o wahanol i ni yn fyny fyma, de. Mae hyn yn shit, hyn. Dwi jyst eisiau... Sut allan i fflag Cymru? O, so hwnna'n goch, de. So os na i ddeud... Rai fi just bite the bullet. Hwna'n goch, de. Fel la. Hwna'n beth mwy o Cymraeg allan neud ar hyn o bryd. Dwi'n reid siwr gallu cael fflag Cymru, ddo. Dwi'n reid siwr yn y Wales yma. Yes! 8 bint! Na ti 8 bint! Sbia? A'n ar yma. Faint o fflag y Cymru allai reid? Ia, lle ddau, ond mae lot o grammar a bethau yn ysgol yn gog, te. Ia, ond mae helpu fod ffrind o Bala fawr. Bala fawr ar y stryd, ia. Ia, dwi'n teimlo reit ffodus. Weithiau dwi'n bach o... Cos mae acen Saesneg fi fatha Hills of Eyes, de. Dwi'n derbyn fod acen Saesneg fi yn... Ia. So,
Ooh, sbia. Detective. O, sbia. Mug. Rhaid fi cael mug na fydd. Magazines, llyfrau, paper towel, book, lunchbox, handbag, weekend bag. Paper towel for those lonely nights. Dwi'n swingio mewn allan rhyw fath o cyfyrddin Abertawe gyda'r acen. Dwi'n mynd i oce iawn, fair enough. Dwi just yn gog. Dwi'n gog i gogs, de. Mae pobl o gogledd yn meddwl dwi yn mega gog, de. Fire conquest. What? Spiona. Look at that. Okay. Gogzilla. Mae o'n... mae o'n reit... Dwi'n cofio streams gynta ni'n neud o Morgan yn chwarae, ond bach o fatha ddim yn dall yn gilydd, de. So hwn di shed fi. Be ydych chi'n feddwl o shed fi? So, rwan, dwi'n gallu neud jobses. Dwi am gadael i fenna, mwan, dwi'n meddwl. So, na fo lori fi, Flag Cymru. Allai pigo fyny jobs, rwan. O Manchester. A wedyn allai... Dwi efo'r DLC i gyd, so allai fynd holl ffordd i Turkey. So... Diolch yn fawr iawn i post fod yn y chat. Chi dyntu y Stephs yma ar hyn o bryd. Ac, nawr chi... tynnu bach mwy o... sa ddim... Mae na Abertawe a Gaerdydd, de? Ydy yn y llefydd iawn? Mae na mar... Ti ddim yn lle iawn, ydy? Yeah. So dwi'n based yn Manchester. So ond fanna sgynna chdi. Os ti'n meddwl fod... os ti'n meddwl da ni'n Cymru'n cael un ddrwg, de? Sbi ar Iwerddon, ta? Dim byd. Island. So, be dwi'n ffansi neud wan yn y streams i ddod ar gyfer hwn ydy, dwi eisiau dechrau Manchester, dwi eisiau pigo jobs, so ti'n neud jobses o un lle i llall fel la. So os dwi'n licio pigo job o Manchester, rhywle fama, dwi eisiau mynd holl ffordd i Istanbul, a dwi eisiau mynd holl ffordd nôl. That's the plan. So, digon amser. Angen talu'r mortgage ma'n ôl. Ond, diolch yn fawr iawn i post fod yma. Dwi'n gwybod dwi wedi bod yn AFK lot yn ddiweddar. Ond, dwi wedi... Well, set-up Euro Truck fi wet, so nice tweet... Gynnu fi hwn a Metal Gear Solid 3 o'r ffynus, so... Iawn, well i fynd. Diolch bod eto, a welwch chi os nesaf. Aidel.